Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ni Lunes, primerong Lunes kan bulan kan Mayo taong 2021. Kami an sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon Bicol Region, ako man po ang Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Mga kaaksyon, ang programang ini atod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora ora mismo. mismo. Sa liwat partner maray na pagkahapon. Masiram na hapon partner, sabi mo subago Mayo na ngunyan. Mayo, Primerong Lunes, Petsa 3 kan bulan kan Pagbulan Mayo. kan Mayo may inaapod na Agwa de Mayo. Agwa de Mayo. Ngunyan nakakarigos ka na. Yes, partner. Subanggi, ang primerong uran kan bulan kan Mayo. Yes, Agwa de Mayo. Agwa de Mayo. Kaya mga bandang alas 11, Nagtutubod ka dyan, partner. Oo. Pag nauranan ka daakan primerong uran kan bulan kan Mayo ning pigaapod na Agwa de Mayo, malangkaw ka. buinas pati. Malangkaw ka. Oo. Naglangkaw. Medyo diit. Kaya subanggi, mga alas 11 partner, kan nag-uran-uran na, nagluwas Nagpauran ako. ka, partner. Ang kagayunan, taan Agwa de Mayo ngunyan, banggi, matanga. Madiklom. Dahil ko partner napansin sa pag-uran ka subanggi. Turog ka na. Oo. Kaya builo ako kasud banggi nagdurudalagan sa uran. Uba. Oo, ubang bado. Ubang ba? Bado sa Oo. naman. Pero partner, totoo talaga yan. Ako ay do Agwa de believe Mayo. na ang Agwa de Mayo, pag nauranan ka And syempre, dahil bulan na kan Mayo, kadakuling Kadakol, piyesta. oo. Labo-labo ang mga piyestahan ngunyan. Piestahan, dakulon kayo mga patrons. Although sabi kang IETF, bawal ang mga Kapistahan, mga gatherings, mass pero ngunyan may gatherings. mga pasuro simple. Pag nagdumang ka sarong ni Kagawad, sarong ni Kap, Actually, partner, may igado, may umba, Oo. may tahada, pinagbabawal, pero pwede man itong 50%. may dinuguan pa, may ibus pa. May take home ka pa, partner. Kaya kung gusto mo partner, pasubliyon ta kan listahan, May kan gabos na kalendaryo ka, piyesta. partner, May kan gabos listahan na ako kang kapistahan. gabos na Matindi ka kapistahan mo talaga, niya na no? Mayo.
from Legazpi City to any point of Bicol Region. Region. Matindi. Pero partner, speaking of fiesta, kan sarong aldaw, nakikakan mo kami sa may parte kan puro partner. Anong kinakanin do? Ibo, suman. Auna ko su buko, Dahil, sa ano ito partner, duman ito sa may upland. upland. Nagsususog na nga ni kayo kag sa diri kang binukuha din do. Mga ka-action po nanta partner ang pagtabang. Sige. Po nanta sarong taga San Francisco, Legazpi City, ang nagpasiring digdi sa tuyang programa tanganing maghagad partner ning katabangang medikal sa satuyang padabang Congressman Saldicos. Iyo mambagay ni partner talaga ang kagayunan kang programang ini natabang ora mismo kan ako Bicol Party List ni Congressman Saldico and Congressman Pino Garbin. Tan mga kababayan ta pag nagdulok digdi sa programa nagkakaigwanin pag-asa, Correct. nagkakaigwanin solusyon ang sa indang mga problema. Ayan. Kay banta mga ka-action ngunyan na pagkahapon si Babylyn Leron kan Barangay San Francisco, Legazpi City. Hello baby. Hello baby. Ganang Lynn. hapon. Hello baby Lynn. Kumusta ka? Narayman po. Ano ang pagmati niya na yaong kadigdi ka ang pangmuan sarong Mr. Siram? And Mga Salvador. Kumusta? O ni man ay anapot ano magayon man ining partner ko. Iyo po. Ayan, di ka pa rin sabing dahita. Ay aputon mo man siya. Siyempre, pag inapot niya ito, ibabalik ko sa iya. Sailing mo tabi manay, gwapo man an sa kuyang ka-partner. Pero may na po. Pero Aram mo man ay, ang nagtaram ka, nagwapo ako, nag-aabot na sa mga 700,334. Pang 337,335 ka na. 35, oo. Sa kuya man partner, bilangon ko man. Bilangon mo. So, Ang mga- pinaka-primerong nagtaram ka sa kuya, so ina ko, yung mama ko. Siyempre, sa kuya, Pero ang primero dahil nagtaram. ako nagtutubod ba niya ako, pigbubulasan ako. Pero partner, ang nagtaram sa kung magayon man ako, ang primero nagtaram si mama mo man. Pero kan mo niyan na pang 7,335 na, medyo nagtutubod na talaga ako. Sa kuya partner, millions na. Iyo? Grabe. Pag kinonvert na yun, Siya, ayos na. million.01. Oo. Pero ang taong ka naman ay baby lead. 38 po. 38. 38 ka pa sana. Pero baby ka pa. Baby ka pa. Baby Oo. lead. Ano na, duman kita tabi. Seryoso na kita partner. Yaong kadigdi para sa imong agom. Yan, rani-rani lang dyan. Iyo po. Makiistorya daw tabi kami nanay. Na ano po si Mister? Na ano po siya, may kidney po siya. Tig-dialysis po siya. May hilang siya May sa kidney. hilang Opo. sa kidney. Tagabos Iyo po. kita nanay, igwan ng kidney. Iyo Ano? po. So may hilang siya sa kidney. Iyo. So nag-undergo siya ng dialysis. Iyo po, madam. Sign po siya, nagda-dialysis. Sa BR po, pero tigsabi po kang BR, so pagluwas mi, mag-anap mo na kami kay ibang dialysisan. Pirang taon na po iyan na arog ka ng sitwasyon kan sa imong mahal na mister. Ayan, January. si Mister. Oo. January po siya na ano na may kidney. Tapos kang Gustong sabihin kan mga nakalipas na isang hilang sa kidney. Tiga-clear mo, partner. Saka, Igwa. kita kaya baga nanay, may Opo, kidney Iyo nga ni, talaga. kan January na may kidney na si Manoy. Kasi agom niya. January po na araman na. January Sa kan na. December, dahil pa siyang kidney. Hilang Hilang sa January kidney nagkaigo manay. siyang helang. Opo. Before siya nagkamati, before siya permina sa nanasarong, ano po ang dating trabaho ni Mister? Driver po sa jeep. Driver. Yan partner, ang mga usually nagiging helang kan mga driver, itong helang sa kan saro kidney. may bisita kitang taga-daraga. Helang Driver man ito. oo. Siguro po nanay, si Mister baka ito mahiguson talaga mamasada. Oo, nag-istorya sa imo Ano na totoo man nagpapasma. manay na basta driver, sweet lover? Siguro po. May siguro na may naaraman ka naman. Dahil man po. Dahil mabuti siya, po. sa iya mismo, Mm-mm, bilang ta- agom, anong sweet Ano, lover sweet man talaga. talagang driver. Ikaw man akong kilala partner, basta driver, safety enforcer. Yan, gwa kayo, Diba? dakong So, sinda, mga amigo ta. si Ronel na ni Bres. Ni Bres, oo. So, paano mo, piran aki po nindo? 5 po. 5. Na paano ka ayan, si ang nagkakayod para sa pamilya. Lemon po ito, nag-eskwela pa po sa Matuan. Sugabos pa nagkaklase, sa Opo. radayot pa, pero ang edad kan bunso mo, 3 years old 3 po. years old. O, Ika, ano anong nang- trabaho mo? Ano nang pagkabuhay nindo mo niyan? Dahil man po, minsan po nagtiga-ato lang kami kang mga tugang niya. So, May ayuda sa may mga ayuda. tugang. Ano po nanay so mga dati na igwa ka mo nangunyan kulang-kulang na dahil nagilang na si ago mo tapos ikadaing trabaho. Ano sa mga pagbabago sa buhay? Difícil. Nakakakaon pa man manay ning kulong beses sa sarong aldaw sa mga aking mo niyan dengan anak buhay sa agom mo. Iyo pa man po, sa tigtatabang kami kang mga tugang niya.
Pirang taon po ang bunso mo? 3 years old, 3 years old po. Dayot pa, partner. Tapos so agum ko lang po talaga ang naghanap buhay sa mo. Nya, day ka man nasasakitan manay na so agum mo piga asikaso mo ilang tapos so mga aki mo piga Sarap asikaso pa. mo pa. Iyo po, masakit man po. Masakit na, no? So, arog kayo na, paano mo pigpapakusog ano kang agumo na syempre may helang, dati good provider, tapos ngunyan, day na nakakapag, hanap buhay. Taram ko lang po, nakusugan ang buot niya. Lastly po ako nagpapaling sa iyo na nag-iibi ako, Gusto mong sabihin manay may mga panahon o pagkakataon na napapaibi ka dahil sa kasakitan. Iyo Ano yan, banggi ka napapaibi? Iyo po. Di saan ka nag-iibi po na day ka mailing? Pagturo po siya minsan, nagsakusan ako, ano po ang tigigibo ko. Napapailing Abo mo ka. ipailing lang pero- sa iya. Maski sa mga aki mo, day ka nagpapailing. Ano ang rason manay para day mo ipahiling sa aki mo yung agumo na nag-iibi ka? Kaabo ko magluya ang mga buot ninda. Maya ko, so ano talaga sinda, na mag-desider sinda. Nya, siyempre, ang pag-ayuda bagamanay kan mga tugang sa pagtaunin pagkonsumo, bako man yan habang Iyo po, panahon o aram sige-sige. ko man po. Anong naisip mong ibang alternatibo na para makasustiner kan pagbuhay-buhay kan pamilya and sa agumo? Minsan nagtuturo tinda po ako kung ano ang tindahon. Ano ang mga pwedeng ipabakal duman sa Indo? Halimbawa nga yung buko, nyo, Kamuti. Kamuti po. Ano pa naman, partner, maiwason pang, kaya day ka magtugot manay na may magparakuro akang buko duman sa Indong day nagbabarayan, ha? Dapat kuwan si mo Say, pagkabuhay. partner. Si Say. Pagkabuhay lamang. partner. Pero mabalik kita duman tabi, nanay. Ngunyan nayaong ka na ligdi, ano ang maawot mo, ano ang pangangaipo mo para Ipaabot kasi mo po papaano, kay Congressman Saldico. mabawasan ang sa indong piga problema ni Mister sa iyang kamatean. Ang ano ko lang po, so mabalyo po, so ano niya digdi o. Tapos digdi po siya inanong, so pagdialysis niya, so Sa catheter, opo. Mabalyoso, Catheter niya Catheter. aw, digdi. tapos Gusto sa mo kidney digdi. manay, maibalyo digdi sa kidney. So kateter, gusto mo, Ta medyo may fistula po, kantidad yan eh. fistula daw po, so digdi. 20,000 I Oo, guess, ayan. iyan, istulap, ililipat Iyo po. digdi. Sabi kan doktor, pinakamababa daw, so 20,000 po. 20,000. Oo. Tapos maintenance po ang pagdialysis niya. Maintenance sa pagdialysis. Aram mo kaya na itabi sa at the moment sa presenting ini nadadangog ni Congressman Saldico ang kahagadan nindo na ining continue dialysis para kay agumo sa BRTTH. So iyan tulos tabi na nakaabuntos iyan sa karaman ni Congressman Saldico. Ora mismo, Ora partner. mismo, partner. Oh. Kaya ang mangyayari ka ini, Juday, pasok, ora mismo. Pasok Juday and Teddy. Ayan, si Juday may bit-bit tabi nanay sa imo na food pack. Si Teddy may malinig na tubig para sa imo. And uni tabi nanay, ini ang kasimbagan. Aksyon, ora mismo. Action ora mismo, Halik tabang kay ora Congressman mismo, halik Saldico. kay Congressman Sige, Saldico. Ayan. basahon mo, partner. Oh, may surat siya digdi tabi. Uy, kakaiba mo niyan, partner, ha? Dati computerized. Kunyan, Oo, handwritten. sulat kamay. Oh, ibig sabihin partner, pag sulat ka may baga, talagang pinagalan, Talagang, oo. yaon sa pagmawot, na makatabang. Or, naubusan kiing. Yan ang mga rason Oh, kanya. pwede man, partner. Oh, para ini kay Mr. Thomas Leron, ang medical assistance tabi na dialysis available sa BRTTH. So, dahil ka pwedeng pahalion kan BRTTH. Oo. Dahil, Igwang kasuratan si Congressman Saldi. Saldico. Tapos mga Bulong. bulong na available man tabi sa BRTTH, Siriman, medical assistance sa paagi kang DSWD. ayun. Kami na ang bahala tabi sa imo. Oh, Aram mo kaya may nanay. schedule na siya. Oo. Ang pundukan ako Bicol, downloaded iyan sa Anong DSWD. pizza ngunyan? Ngunyan tabi partner, May 3. Ngunyan, alas 11 ni Paghali mo pagkaaga. di manay, iibahan iibahan ka ka na. kan mga staff kan ako Bicol and Action Co Center dahil sa mandato ni Congressman Saldico na ibanan ka alas 11 nin aga sa DSWD para asikasun ang iba mo pang pangangaipo. Awo. 10,000 worth of hospital bill na kang April Abril 27, aprobado na nanay. So, dadaraw na lang duman si Agumo, kami na ang bahala tabi. And Ka na maliban sa iisipon. kaagadan mo nga ni na bulong and pag mga assistance sa igwapanin kadagdagan na pagkabuhay or grocery para po sa Indo. Libre na nanay ang dialysis sa BRTTH ni Agumo. And day ka pwedeng pahalion ta igwa duman kay ma-assister sa imo na tauhan mismo kan ako Bicol Party. Plus, List. duman sa DSWD, may makukuha ka patatabangan ka. So day siya maduman na sulo sa DSWD, iibanan siya. Pag-ali mo ligdi,
may makukuha ka tulo. So, nanay, congratulations tabi, congratulations. Ade. Oo. Nanay, ano tabi ang pagmatik mo niya na pag uli mo kay agum mo, may bitbit kan pag-asa? Trangkilo po, tas maugma. Ayan. Salamat po. Ano po ang mensahe mo kay Congressman Saldico and sa Ako Bicol Party List? Salamat po. Nagkulaong pong tabang inisa mo. Congressman, salamat po. Partner, naiiling ta partner ang luha na may darang kaugmahan na sin partner, pag-asa. kung minsan iba-ibang klase ang luha or paghibi na na-experience ta digdi sa programa. Pero kadaklan, pagkatapos na maaksunan ni Congressman Saldico, kadaklan luha nin Luha, pasasalamat, pasasalamat. luha nin kaugmahan, luha nin pag-asa. Patunay yan partner na kaito ang labi ang pagpadaba ni Mrs. kay Mister na dai pangkahilangan ngunya na may namamate ang partner yaon man girarayan pag anduyog ni Mrs. So Diyan ako believe sa mga siring ka na mag-agum. ang Bicolano baga partner arog talaga maski kayan. na nga medyo, Close family ties. medyo may kuya na, may kadipisilan na ang sandang partner, yaon ng pagsakripisyo, yaon ng pagmamalasakit, yaon ng Pagpadama, importante. Hindi ultimong ang paghibi day pigpapahiling sa agum para day magluya. Tiga ang buot. tios niya partner para mapailing niya sa agum niya na siya matatag. Pag nagluya-luya ang buot niya, pwedeng maluya man ang buot kan sa iyang agom. So, patunay yan, tabi. Maraming salamat, tabi. Nanay, bit-bit mo po ang pag-asa para sa imong mister. Yan po ang tabang ni Congressman Saldico asin kan Ako Bicol Party List. Salamat man po. Nagkulaong pong tabang inisa mo ya. Opo. Mga tugang, sa samuya pong pagbubuelta, magpapadagos ang pagtabang kan programang ini, kan Ako Bicol Party List sa Action Co Center, tabang ora mismo. And, igwa po di nagdulok digdi na may problema sa pensyon. Yan po aaksyonan sa paagiman kan SSS. At the same time, dahil kamo magali, Ayan. tumuto kamo. Dahil makalingaw partner sinda. At yan, igwa ki mga maswerteng manggagana. Abangan nindo yan. Tablet and cash prize. Yan. Sa pagbabalik, kang tabang ora mismo. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Co online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Co online TV page. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Co online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Co online TV page. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga,
sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, ta mapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Ang sa inyo sabi, dakula na ang samuyang mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang beneficial. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nahiling, mas lalo kami maigos na matawag ako sa tubig na ma-realizar na matawan ang itulan para po maikot we want to focus po in it. And we po aluminang vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa Upland, hindi kayang abuton sa Water District dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon. Igo kitang ngunyanin bisita gikan pa inio sa Tigbi Tiwi Albay na nagrereklamo manungod sa pensyon kan sa iyang agom sa paagian kan SSS. Kay bantang ngunyan si Mrs. Luena Pangan. Maray na pagkahapon tabi ma'am. Maray na pagkahapon. Puro rayo partner ang pigalian ni Manay. Tigbi, Tiwi, Albay. Oo. Ano po. Nay, maray na pagkahapon sa liwat. Pakikusog lang po kan boses Manay. Hello. Makiistoryay daw tabi kami, tabi Mrs. Pangan, ano tabi ang katuyuhan kung natatayaon ka tabi digdi sa muyang programa. Ang hagad ko lang po, ma'am, sana po makabalik malama ang SS pension ko. Kasi po, babalik-balik ako dumang kang time na siguro mga perambulan bago nagadin sa agum ko. Nagpasa man po ako kan mga documents na pighagad din dati na ako. Siguro mga 1 year man ako pabalik-balik. Ito pala, igwa man na nag-claim. Alat mo na, may pigmimension ka, sana makabalik. Makabalik. po. Dati,
dati nakukubra mo na. Day man po. Alat, kaso arin nagadan si Mister. June 27, 2016. 2016. From Opo. then, Day ka man kinako ang benepisyo. Yung Boreal lang po. Boreal. pero so pensyon Oo. Wala po. na dapat para sa imo, Yes po. ikan legal na Agum. May Kasal. nami-mention siya partner na may nag-claim kan Na iba. na pensyon Iya po. kan agum niya. Si Isay ito. So, ina kang agum ko. So ina kan agumos. That means mother-in-law mo tabi. Opo. panugangan mo. Oo. Opo. Ano ang na-claim niya? Sabi lump sum. Lump sum. So pag sinabi mong lump sum, di na makakakuha pa kan pensyon. Nata Hindi partner, ko yan ang po gusto aram. tang dapat malinawan ta. Si Isay talaga ang dapat. Alimbo, nagadanan Ayan. Mister. Pag nagadanan Mister, si Isay talaga ang entitled or may karapatan na makakuha kan pensyon. So agum o An aram ko kayan, sumagurang pa? ako sa kuya lang ini ha. Pero atyan makakaulay ta sa SSI. Ang pagkaram ko an partner, ang inot na ano kayan, beneficiary, so agom, legal spouse. So pag sinabi mong legal spouse, magkaibahan ka mo sa laog din sa At arong-arong. saka kasal man gayon. Kasal, kaya nga ni legal spouse. Iyo iyan ang mga factor. So magurang pa ang nagkuha. Oo, yan ang maaraman Dahil ta. ka lamang po pigsiran kan panugangan mo? Bako ka mong close ni panugangan mo? Day man po kami nagbabara ano ta. Abo ko dipisilong po makiano sa panugan. Panugangan. Pero dahil mo lamang naisihan na tiglalakaw ni may panugangan Wala mo. po akong idea. Naaraman ko na lang po. Gari man pigpasabungan man ako magduman ako kang August 31. Pero nakonfirmar mo, nakuha talaga ni panugangan Nako mo? Sa Mga pira man po. pangaran, nasa 80, 89 siguro po. Di ka lamang tinimbrehan ni 89,000. panugangan mo o manugang, Dai po. maski wara na so aki ko, naago mo, o ni manan, share mo, banga-banga lamang. Wala po, sir. Pero nata ang pigkakangalas ko partner, nata ta ma-claim so ina, naaram niyang may agom. At saka, ang kwan dyan, partner, kaya dapat talaga makaulay taman so SSS, si Say talaga may karapatan na magkuha kan pensyon kang nagada na miyembro. Maaraman tayan partner, ta syempre siguro igwaman sindang pigbabasihan kung ano, pero Ito lang po na 80,000 ang pigahabol mo o may bulan-bulan pa dapat? Sabi, may pension po ako. Kasi di ko, wala po akong idea. Tangaran pero ko lang, may nagpasilin ka na lamsam. po sa opisina kan tabako. Iyo po, nagpa-follow up ako every end of the month. Sabi kay Iduman, magdigdi ka ngayon, mag-follow up ka ngayon, tami makukuha ka. Pag abot ki oras, para pabalik-balik ninda ako, nangungutang ako kay kwarta, kung saan ako tadayan man akong pamasahe, wala akong trabaho, kagagadan pa lang kang agum ko, di nagduduman man ako. Pag abot ki oras, maaraman ko, iba man ang nag-claim, dapat sinabi na lang po ninda na may lakaw man kainin, nabako kang Dahil ka na ko ta makakatuwa. pinaasa. Yun po ang Kasi hagad ko. masakit ang umasa. Yes, sir. Kasi, pero igwa ka po ka itong stab na... Igwa po, ma'am. Ayun na itong Ayun po pinahiling mo pinahiling sa ko sa muya. indo. So, isa yung nakakaulay mo po pag nagduman ka Si sa Ma'am SSS? Grace Gonzales. Ma'am Grace Gonzales. Opo. Ano ayan duman sa SSS Tabako? Duman siya man talaga ang ano sa debt. Sa death benefits. Opo. O, saro pa partner, ito bang SSS Tabaco, sakop ni Miss Janet? Ang aram ko kayan partner, ang SSS Tabako, igwa man in ki piga forward sa SSS Legazpi, since si Ma'am Janet, spokesperson kan SSS. SSS. Sa bagay, maraman ta ki Miss Janet, Ali kasi kami partner sa Tabako SSS. Kasi before, after duman kay Ma'am, kay puwantang i-verify, i-validate ang mga informasyon, tanganing maaraman ta partner kung saan kita duman malugar. kaya mas mariman na makaulay ta talaga si Miss Janet para ma-explicar sa tuong proseso. Aron kan pigapot ko subago, kung si isay talaga ang dapat magkubra. So, magurang o so agom? Gusto ko lang mamaaraman, tadi ka baga nakaklaim, dahil ka natauan kang lamsam, dahil ka binangaan lamang. Sa iling mo po, igwa ka lamang ning idea kung ano ang rason kung nagkaigwa kay Arog Baka kaya na magkaiwal po sitwasyon. kamo kang panugangan mo. Magkaiwal po kamo. Daiman po, wala man kaming problema. Kaso lang, nag-iwas lang ako ta. Iba man talagang ugali kang mama niya. Since ito pa kang nabubuhay, so agum ko. So, Tanguya man kay kang mama niya. Mag-agum na kami. Kung ano da ang sweldo kang agum ko. Makibanga Di pa. masapigra. ano po na Siguro, hindi ka natural na ano, po yun. Ang nguya kay ito, pagtaon man siya niya ko, dahil man ako sa'yo mo nakukulang, nagtatao man, dahil mo man ako nahiling na ako, nagtatao, pigpapadara ko na lang sa akin. Gusto niya sabihin talaga, may share pa pirme. Kunyan tabi, ma'am, saan ka naka-star mo niya? Sa pwede ra kang magurang ko sa mama ko. Day ka po pa ang man, akin day ka nito. pa man Wala po ki... kami Wala mong angki. kamong akin. Wala po. Day ka man ki kinakasama ng ngunyan. Ay po. Wara. So, mahiling mo talaga na daing problema kung dapat O, ikan ngayon baka isipong makaklaim. kang panugangan, may agum-agum na nga siya ngunyan. Dahil na nga siya yung mga. So, wara. Yun ang, oo. Wara. Okay. Wara So, man boyfriend. May agwa mong kundi.
kay mambaga maraot sirta dahil naman akong agong kundi Out of ade. 2016 pa man. Pero during those time na piglalakaw mo tabi ito, wala kang kaibahan sa buhay. May boyfriend pero okay lang naman siguro sir baka man maraot siguro Baka yun itong dahilan, partner. Aram mo, siyempre ang reaksyon, may boyfriend ka na. Hindi ka nakikinig makibanga na sa aki ko. Pero dahil man, ilingon ta partner kung ano talaga itong mga Tama-tama, guidelines. nasa linya ang SSS, partner, para masusugta talaga ang dalan base sa makakaulay ta. Correct. Okay. Maray na pagkahapon tabi, Miss Jeanette. Hello, good afternoon, Okay. Miss Jeanette, nadadangog tatabi. Si Miss Jeanette, mga ka-aksyon, nasa ibong na linya, tagapagtaram kan SSS, Legazpi. Ma'am Jeanette, nadangog ta po ang concern ni Ma'am Luwena, pangan regarding tabi sa iyang concern. Ano tabi, Ma'am Jeanette, ang kasimbagan tabi sa araw ganing sitwasyon? Linawon ta, Ma'am Janet, ang proseso. Pag nagadan ang mister, anagom, sisay ang dapat makakuakan Benepisyo. So, legal na agom or sumagurang kang nagadan? Yes po. Actually po, ang nilagay po sa mga leader sa mga branch yung expert na bago branch sa i-verify. So ako ay natuloy po the informant or the facility ko pinili na pangal was properly informed regarding the ginawin of that thing. So, nagsurata po kami sa iya, may nasaputan ng case, nakauna niyo bigla sa ito na isultan, ano po sinasyon na sa nag-health sa iyo. Wait lang po. Dito privacy act, Ma'am Jeanette, Ma'am Janet? Hello, Ma'am Janet? Pwede po, magpapagpita na lang po siya sa SSS. Gusto mo touch record para mag-touch sa proper way at hindi. Kasi pwede mag-touch sa yan. Hello, Ma'am Janet? Pwede din po siya mag-file an appeal under SSS kasi yung po sa proper venue for or appeal po consideration. Partner, video... Medyo bako po audible, bako tabi clear, Ma'am Janet. Pwede po ikaw maghanap din maayos po na signal. Oo, para maintindihan po kan bisita tango niyan. Nasa loob ka po kan building siguro? Hello, okay na po. Ayan, medyo okay na tabi, Ma'am Janet. Makiutro po kita, Ma'am Janet. Sain po talaga malugar po ang legal wife o ang magurang kan na nagadan. Sisay po talaga dapat makaresibe kan na benepisyo tabi kan agom na nagadan. Yes po, again po, nag-follow po sa imam po sa dito, pero verify na po. Naputol. Naputol, partner. So, balikan ta si Ma'am Medyo, Janet. aram mo, ang problema tango niyan, partner, ang signal kan mga Telecommunication, yan, sarupa yan, partner. Aside kang tubig, problema digdi sa Legazpi, ang signal Pero pa. di bali, ang importante, partner, may contact na kita sa SSS para maalalayan talaga ini si bisita ta. At siyan tabi, Nanay Luway na, kung taman giraray ang lado kan SSS, nanganing masabutan ni Nanay Luway na, gusto man ka ni, siyempre, nagbiyahe ni partner magpasiring digdi, sa Tigbi. aling Tigbi tiwi, so gusto taman na pag uli ni Nanay Luway na, may klarado siyang Kasi yun man impormasyon. saro man lang ang issue na dapat i-resolve, partner. Sisay ang dapat magkubra kan benepisyo. So legal na agom or sumagurang kang nagadan. Okay, so balikan ta si Ma'am Jeanette Mapa. Ma'am Jeanette, Yan, clear na po, ma'am. okay na po. Okay. Sige. Nakaulay ko po si Susan. Isa po ang president ng SSS ako. So, according sa iya, properly informed pa po yan si regarding sa reason for denial of processing. So, may letter po sa iya, and nakaulay na po paliwanag sa iya pagkakita dito sa iya. Okay. And gusto po kayo kita pinaprotection na privacy kaya dito kita pwede mag-discuss further the reason. Ma'am Jeanette. Kasi baka makapayo is okay Apo. positions under set up. Apo. Kaya tignasalit na po na kung pwede, kung gusto niya po, pwede naman po ipasabti ng SSS para ilugin dito ang mga records na available po sa kuya under sa detail. So, pwede din po siya mag-first appeal under SSS Social Security Commission kasi meron pa para sa dispute or appeal on settlement. Opo. Ma'am Janet, may nasasabutan po ako. Medyo dahan-dahan lang kita. May nasabutan tabi ako, Ma'am Janet. May na-receive si Ma'am Luwena ning letter of denial. Tama? Yes po. Opo. Ano po ang nakabugtak sa letter of denial? May data privacy akay at sa mga actually pinoprotection na din ang sa iyang identity ko na sabi ka nga pwede ka ulan na lang siya kasi bako man lang SSS ng pinoprotection na rin mas po siya.
So kung regarding po sa pagka-application regarding sa rightful beneficiary of the first claim. Yan. Ang primary beneficiary po, bako lang legal dependent, ako lang legal spouse, but dependent for support. Okay. So kung legal kang ako pero legal dependent for support, most probably po talaga mag-deny ang claim. So mag-deny ang claim, Ayun. rightful Okay. beneficiary, ang primary or ang spouse, ang sunod na babayaran talaga to secondary beneficiary, which is the parent. The parents. Okay. Sa bagay, Alat na- ang saro man lang ng pigpupunto digdikan bisita ta partner, ang nangyari man lang kaya, pinaasa siya kang taga SSS Tabako. Oo. Kaya kung siring kay anda partner, sabi ba gani man ay subago sa interview ta, paisiyon siya kung talagang dayon na siya Kung makuha. Tagaring may dayon na siya makukuha, dayon na siya balik-balik. magparabalik-balik. Tanaga para gastos man siya, kan pamiliti. Pero nasasabutan ko, sabi ni Ma'am Janet, bako lang ang legal spouse and first beneficiary. May second beneficiary kita, which is the mother or the parent. Yes po, clarify tahan, ang primary beneficiary, legal dependent spouse. Legal dependent. Legal dependent. Pag sinabi mo pong legal dependent spouse, dapat po magkaibahan sinda sa laog ng sarong-arong, dahil sindang problema or dahil inaapod na cohabitation. Tama po. Okay. So sa kasong inikan bisita mi, ano po ang nangyari Ma'am Janet? Nata Yan ang sinasabi tangan sir, like na pwede mag-disclose ng further information na baka makabiolate. medyo may masila na anggulo. Kasi baka maalangan ito. So may pigapod ka mo kita ang Data Privacy Act. Yes po. Okay. Pero ang pigahabol kay ni tabi Ma'am Janet, nata databi tadai pa siya na informaran na dai siya makakakuha ning death benefit kan sa iyang Tapos agong. pinaasya sa kaito ni Miss Gonzales, so empleyada, na ikaw siyang makuha. Informed na po siya, may letter na dara sa kuya si Miss Judith at ng SSS na pa ako, may letter of denial na po siya. And nakauna niya na dito, mismo sa branches ng SSS na pa ako sa mga susan. Apo. So, kung Nay. yan po nabuday na sinda po, ang tuturan po sa saan na tinagpunin niya. So, yan po. Okay. Ma'am Luwena, nadangog mo po na na-inform ka databi na May letter of may denial letter ka na of po databi. denial O na. sige po, yan po ang letter of denial. Inabot ang sa kuya kang nag-abot na sa kwarta. Nag-abot dapat- sa letter of denial sa imo, Na-receive na kanina. Na-receive na kang ina. Dapat po, amay pa. medyo Pero pwede po, ang SSS po to make sure na ang benefits po, tinataw talaga sa rightful beneficiary. Kaya, bago mag-set at may mga article issue, may further investigation po yung kinakandak, may service po yung kinakandak. So, siguro nabayadan po talaga itong secondary beneficiary kasi sa aspect of rightful beneficiary. And kung gusto na pa po talagang filing complaint, pwede man po siya kayo magpadala sa Social Security Commission for review po yun. Okay. Kung dai po siya kontento kang naging denial dahil siya letter, satisfied. pwede siyang magpadaranin. Pwede po siya mag-file ng appeal under Appeal. Social Security Commission. Okay. If the proper legal for dispute or appeal of any settlement claim. Para magkaigwagiraray ning pag evaluate, magkaigwagiraray ning pag-imbestigar sa lado kan mga beneficiaryo. Yes po. Opo. Ma'am Janet, dahil Anong gigibuhon niya? Masurat po siya, Miss Janet? Yes, umasurat po siya sa Social Security Commission. Duman sa SS Tabako. sa commission. Pwede po ipagin sa SSS Tabako. Okay. Oo. So, Ma'am Janet, may hapot lang po ako. Ano ang naging proseso na ginibo kan SSS para tanganing masabutan ni Nanaliway na na may mention po din doon, nagkaigwan ng denial. Ano po ang ginibo kan SSS Tabako? Yan nga po. Actually, ano ko itong proseso kang pangyayari. Ang nakaabot talaga sa kuya itong reason of denial. And then natin po may data for itang susunod. So, Yan nga po short na baka na settle, may mag-investigation po yung kanda. ang malinaw lang, Miss Janet, bago man ito na iparesibido man sa panugangan, kaining bisita mingon niya, nag-agi ito sa masusing evaluation. Yes po, yes Investigasyon. po. Ang araw sa tikay na kasi talagang sensitive. Kaya talaga kahit po ma-verify na talaga may grounds na naiiwag yung payadan ang abilang kaya kami mapayag sa secondary basis. Sa madaling sabi, sa custody center. sa madaling sabi, Miss Janet,
uminagi sa magkakanigong proseso bago na determinaran kung si size talaga ang dapat makareceive kang benepisyo. Tama ka po. Okay. Ma'am Janet, tama din ba ako na aside kang primary beneficiary si Madam, then second beneficiary so ina, sa laog kan sa indang pag-ibahan, ka nabubuhay patabian sa iyang mister, igwapo ka mong mga binabalikan na pwedeng maging grounds for denial ni Mrs. Luena? Yes, may mga grounds po talaga for denial. Yung nabigaan na tayo may data sa si family, tapos na i-dispute agad-agad. Pero may mga grounds po talaga natin sa iyang favor. Okay. So, ang importante, ang advice mo niya ni Miss Janet, kung sakali na dai kontento ini si Miss Luela sa naging aksyon kan SSS, pwede siyang mag-appeal. Oo. Sa paaginin pagsurat. Sa paagi ng pagsurat sa Commission Tabi, Ma'am Janet, ilang porsyento ba may laban si Ma'am Luena Pangan? Tanganing at least aram niya, ilang porsyento ba? Igwa ba siya ning dakulang dapat tsansa or talagang mayo na? As of the kita sabi ng percentage depende kung ano proof na papadala niya sa media na kumbaga validate itong sa iyang settlement. Oo. Pero tabi, Ma'am Janet, sa mga usual na araw kaining mga nagapaabot sa indong concern, may chance ba na nabibirik tabi na nababalik man giraray sa legal wife ining benepisyo kan sa iyang agom? Dahil ko ako sa claims, honestly speaking, nagpalap ko yun kasi ayun ingat ito sa pag-process ng claim. So, depende na lang kung anong proof ang ipapadala sa SSS para dahil patutuhanan to grounds niya for denial. Okay. So, klarado yan, Miss Janet. Baka igwaning kahaputan si Ma'am Luena direct kay Miss Janet. Go ahead tabi, Ma'am Luena. Sige po. Agad ko lang naman, ma'am. Taka wala akong trabaho. Mag-appeal ka na lang. Iyo po. So, Miss Janet, salamat na maray sa pagpapaliwanag mo para klarado ming masusog ang mga detalye kung paano ang gigibuhong kainikan sa muyang bisita manungod sa problema niya sa SSS. So, Salamat, tabi. pwede tabi siya, Ma'am Janet, magpasiring sa indo, tabi tanganing magiyahan, mag-guide tabi nindo siya kung ano ang mga dapat niyang gibuhon. Yes po, advice ko po ako sa kuya ko SSS na pa ako para ma-set up po appointment with Pagsusan. Okay. Maraming salamat tabi, Ma'am Janet, sa imong panahon isin oras. Mabuhay tabi ka mo. Thank you din po, Ma'am Janet. Ingat po kita. Okay. So, yan partner. Ngunyan, simple man lang. Dai kumbinsido. Dai kumbinsido si kontento Ma'am Luena. Manay Luena. Pero maski po pwede ka paano mag-appeal. tabi, naliwanagan ka na yung cause of denial, igoda sindang mga pigbasehan. May mga grounds. May mga grounds. Bako lang itong after nagadana, igwa pa daa itong nabubuhay pa, nakamo magkaibahan pa. So, iyan ang nasabutan ko duman. Ngunyan, kung dai ka talaga po medyo satisfied o kumbinsido, maggibo ka na po kisurat letter of appeal na maggibo giraray re-evaluation, re-investigation para madeterminaran talaga kung si panugangan mo ang dapat mag-receive kan benepisyo o ika. Taigwa man talaga talagang nangyayaring araw kayan, pero may chance ang maibalik sa legal wife. Depende sa kung ano ang luluwasan kan re-evaluation and re-investigation. Okay. May last word ka po, tabi, Nanay Luena. Sige po. Kailangan hagad ko lang talaga, ma'am. Maski, yun sana iyan, ma'am. Wala talaga, tios man kami. So, boyfriend mo ngunyan man, hindi ka lamang pigtatabangan? Dahil man ako nag-ano ka. Pakiran nila po. Dahil man po ako nag-ano. Hindi kang trabaho po ngunyan. Wala po. So, yung man lang kutaan gusto mong piglalauman mong magkaigwalama. Naidulok ta nanay sa SSS tabian sa imong concern. So, di pa kita mapundo dyan, partner, sa hanggang dyan lang. So atyan, partner, iibahan mi pa ika hanggang sa SSS. Alalayan mo. Alalayan ta, partner. Okay. So, klarado yan, mga tugang. Ining problemang ini medyo komplikado, masalimuot, alagad sa paagi ni partner Remy, alalayan, eda-aksyonan hanggang sa makakuha talaga ning klaradong kasimbagan ining si Manay Luena manungod sa iyang piggahabol na benepisyo kan sa iyang nagadanagom sa SSS. Magpapadagos pa ang pagtabang, asin pag-aksyon sa tabang ura mismo, and mag-abang ka mo, partner. Yes, of Tamay course. manggagana. Day kita duman magtutok sana sa mga kamunduan, sa ano man na problema, sa mga mauwat manggana. Syempre, partner, may manggagana kita ngunya na may pagkahapon. bubuy na so na manggananin kas, asin tablet, sa brand new pagbabalik tablet. kang tabang ora mismo.
Para ang si water system na wala pa man ining presenting tubig, kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog dyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato, may way pa kami, nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, ta mapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sabi, dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo ma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mailing, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na ma-realisar, na matawan ng itulan para po maikot we want to focus po and we po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ta, ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malilim. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Ngunya na pagkahapon, makakasabay ta ang maswerteng winner kan sa tuyang tablet. Dahil iba tabi mga ka-aksyon si Mark Niel Caubas. Ala ba unang pangaran, partner? Diba, Kan winner ta? Mark Niel Caubas. Ano nga sabi mo? Kau na, bas pa? Oo, nyakubakan na, bas pa. Ayan. Kumusta ka tabi? Taga-sain ka? Taga Bangkilingan po, Tabaco City. Ayan. Taga Bangkilingan, Tabaco City. Harayoon pa. Pirang taon ka na? Pirang taon ka na? 19 years old po. 19. Okay. May girlfriend? Ay, dahil po. Boyfriend? Ayan. Makilagay. Anong status? Single po. Single. And happy to mingle. Ready to mingle. Tama?
Yes po. Okay. Saan ka nagkaklase? Sa Bicol University Tabaco Campus po. Tabaco Campus. So paano paano ka nag-intra? Inot po, Parang parang maraman ka sa tuwing mga kabayan. Paano ka nanggana? Paano ka nag-intra? inot po, parang naging sign ni Lord yung yung nailing ko pong video, yung babae pong inot pong nanggana digdi. Nailing nagluwas lang po sa newsfeed ko. Tapos ito po, parang naging sign po na mag-intra po Gusto mo ako. sabihin garo may pangitain. May pangitain. Anong kurso mo sa tabako? BS Entrep po. BS Entrepreneurship. Entrepreneurship. Okay. So basahon ta mga ka-aksyon ang naging comment ni Mark Niel. Ayan. Sabi ni Mark Niel, good day po. Gusto ko po mag-entra. Sana mapili po ako. Ay Mark Reniel Caubas at ABS Entrepreneurship 1, meaning to say first year student at Bicol University Tabaco Campus. Taga Bangkilingan, Tabaco City po ako. Deserve po ng lahat ng nangangailangan na mapili sa ganitong biyaya. Pero kung sa akin po, napakalaking tulong po nito sa akin na may cellphone na nangangailangan po ng backup. So yun ni partner, so binasa ko kan sarong aldaw, nakaigo siyang cellphone pero need Kay niya po niya ng ki-backup. backup. Ayan. Dipisilon po kaya minsan magibo kang gibuhon sa cellphone lang po. Kaya dakulaon pong advantage kung tablet mas dakula po. Sobrang dakulang tabang po ini kay mama and papa na nasa ngunyan po daipa kaya makabakal kaiyan taig kulang ngani po kang pang budget. Daipa po si mama igpagbalik sa igtrabahuhan niya tanangamuhan siya bago magpandemya. Si Papa man po, nagapadyak po siya. Magsisilbi po ining inspirasyon sa mo na matabangan nindo. Salamatunon po. God bless. So, yun, partner. So sabi mo, anong yan, partner, mga emoticons? Yan. Ano ang pangarap mo talaga? Dati po, parang gusto ko po yun sa business related. Business related? Dati. Business. Ngunyan, ano na ang pangarap mo? Human giraray po. Ay, human giraray. Talagang may calling ka sa business. Anong klaseng business ang gusto mong laugon kung sakasakali? Ngaya pag-ibuki mga bado. O dapat igwa ka na ngunyan pa sa naaram mo na kung anong klaseng business ang Alimbawa, gusto mong i-handle. pag kaigwa ki sa diring parlor. Ay, po. Pag design kay mga kumbaga, bado. Or gusto mo maging empleyado sa naning dakulang kumpanya. Pwede man po pag Magnegosyo nga ni. Ay man partner, may mga Okay, BS di abo mo baga. magkaigwang parlor. Magkaigwa mo, gusto mo magkaigwa ng pabrika nin taho. Nagigulok siya sa iyong partner, sa kadakulang taho pa man niya. Ano man daw niya ini si Mr. Pabrika Siram? nga ni, negosyo. Oo. Pero balik kita dumaan. Nabanggit mo Ay, kasi ba gusto ka Si dipisilan? Papa niya para padyak. Para padyak. Yes Para mo po. pinakamaray mong negosyo? Magibo ka ki factory ki padyak, tapos pabonderihan mo. Pabongderihan. Gura Factory nung talaga. bonderihan, an padyak ni Papa mo sa diri nito. Sa diri po. Kung halimbawa ba mo sa diri, gura nung pag-boundary sa padyak. 50 po ata. Oh. So sa Yugod mo yan, partner. So, alibaw Kung nga may igwa 20 ka kang nga padyak. 20 unit ning padyak. 50 Times sa oral daw. 1,000. Oh. May 30 mil ka Sabay sa na ako sa sarong bulan. mathematics anong partner. 1,000. Ito Maray bang ng negosyo padyak ba ni yan? Papa mo saro lang na unit? iyo po. Saan siya nagbabiyahe duman sa tabako? Sa po, Barangay sa lang? may Bakuman po hanggang sa sentro po. Hanggang sa sentro. So saro si Papa mo sa mga nakakaulang duman sa Tabaco City. Pirana ang bayad mo niyan sa pagpadyak? 20 po ata. 20. May nariparo lang ako kada bis na magpapatabako ako. Di akong nahiling na para padyak na anlawas arog sa muya ni Brad. Anong sikreto? Puro mga partners, O slim fit. Mga kwan, ano nakakatabang sa pagpa-slim ang pagpadyak? Iyo po ata. Gusto mo na partner mag-padyak? Pero Brad, sala kita din partner ni aning napili na profesyon. Dapat pala partner para padyak. Lalo na po pag patukad. Pagpatukad. May nahiling ka na partner para padyak na mataba? Go partner. Sa aga makakain nga kuy kayo. Dahil balik kita duman. Yes. Kang inot baga naging problema sa tabako iyan ang parapadyak. Nagkaygo ba ng kahandalan ka muna baka papahalio na ang parapadyak di paano na mawaran ang kitang hanap buhay. Dahil man po parang nalipat lang po sindang paradahan po. So pwesto lang ni Mayor kung sa ito man pwede lang mag Napiraman po ang pagkikita ni Papa mo maghapon niya sa pagpadyak. Po, kadalasan po 300 po ata. Maghapon. So, dyan pa nindupig ko aso pang-oral daw nindong konsumo, pagkaon. Iyo po. Si mama mo, ano ang trabaho? Dati po, nagtatrabaho po siya kay Bombay. Bombay po ang Sa amo niya Bombay. dati.
ang amo niya Bombay. Okay. So, yan na nakukuha ni papa mo sa kani mama mo maghapon, ano day kayang bumakal kitablet, mga 5? Pero kamo magturugan? Tulo po. Tulo. So, difícil talaga ano yan ang Ayun po. pagkaklase. Lalo na module ka ba? Modular ka or online? Online po. Online. Bueno, dahil nag-intra siya, Siyempre. nag-tag siya, nag-share siya, nag-comment siya, Nanggana siya, partner. nanggana siya nin Brand new new tablet. tablet. Oh. Here. Day pa nga ni. Ayan. Silyado yan. Bukas ang tanan. Pinuksan ni partner. Binuksan. Titesting ta na. Siyempre, tanganing, ngunyan pa sa namaraman akong defective Yan. or not. O, sige. Ayan. O, ikaw na bukas para ma-feel mo itong Ayan, ma-feel mo yung... Naka-plastic pa yan. Hali yan kay Congressman Saldico. Ayan, sige. Sige. Yan. Iluwas mo. Ayan. Kaput mo na ngunyan tabi Mark Niel ang brand new tablet hali kay Congressman Saldico. Ano ang pagmati? Brand new. Ano ang pagmati? Ugmaon po sa pagmate, napili po ako. Ayan. So, Paano mo siya ano ang magiging pagbabago niya na igwa ka na ning sa Back direct up. tablet? Ano ang pagbabago niya na may sa pagkaklase mo online? Parang mas makahigos po ta. Kadidit po kaya ang cellphone ko, kadidit full storage. Nag-warning po. Na full so ngunyan, may backup ka na, mas dakula, mas magian. Yes po. So, ano ang mensahe mo, Mark, kay Congressman Saldico and sa Ako Bicol Party List? Kay Congressman Saldico po, nagpapasalamat po ako sa iya na higwa po siya kaining programa na Tabang Ora mismo. And sa gabos po na staff kang sa Indopondo ba? Ayan. Baka igwa ka gani mga kabarkada, kaklase na mauot man manggana, imbitaran mo Sige. sila tabi Mark Niel. Advisean mo sila. Sa mga kaklase ko po and sa mga friends ko po na gusto man po makareceive kaining tablet po, mag-like lang po. Dahil po magduwa-duwang mag-like, mag-comment, and share po kang page kang Action Co Center po. Yon. So again, congratulations sa imo, Mark, and magamit mo man lugod yan sa pag-asenso mo and sa future. Good luck sa imong pagklase. Yan patunay yan Mark Niel na bako ulang ang kapagtiosan sa imong mga pangarap. Kaya ngunyan, mga ka-action, day pa dyan partner tapusan sa tuyang papremyo. Hulita! Igwa na! naman kita ni sarong maswerteng ng gana pagkatapos na mag-receive kan sa tuyong bisita ngunyan ng tablet, igwa na naman Igwa kita na naman kita. Patunay yan mga ka-action na talagang ang pagbulos ng mga bagong brand new tablet. Bago na partner, brand new pa ng tablet. Ora Para mismo! sa mga estudyante, ora mismo yan mga ka-action. Ayan, ang sa tuyang maswerteng ng gana naman ng tablet, daing iba, kundi si Christine Bustamante. Ayan. Ayan, si Christine Bustamante. Basahon ta mga ka-action. Ang sa iya naging comment. Good evening po, Sir Ma'am. Ako po si Christine Romero Bustamante, taga Sorsogon City po. Harayo! Taga Sorsogon City. First time ini partner na gikan duman sa probinsya kan Sorsogon. Nag-aaral po ako sa Annunciation College of Bacon Sorsogon Unit Incorporated. Sana po mabigyan niyo po ako para po magamit ko pa sa pag-aaral ko. Single parent po ang aking ina. Sana po mabigyan niyo po ako. Salamat po. Ayan. May makontak sa imo tabi Christine Romero Bustamante. At Para sabihon, paano mo maklaim ang sa imong brand new tablet? Yan. So, maswerte ning taga Sorsogon. Taga Sorsogon. Single parent ang sa iyang magurang. Yes. Ibig sabihin, dahil siyang... Dahil kapasidad partner na mabakalan siya. Tapos syempre, iinutod ka to partner. So mga pagpapa, malay ta kung pira magturugang mansinda. Ayan. Ang importante, desidido man ining makapagtapos din pag-eskwela. And kaipuhan niya talaga man ang tablet. Patunay iyan na bako lang sa Legazpi City, bako lang sa probinsya ng Albay, bako lang sa Tabaco City. Ayan, Sorsogon City tabi, first winner from Sorsogon City. Ayan, congratulations. Pero And basta Bicolano kang estudyante ka, may chance kang manggana. Mga Bicolanong Uragon, mga estudyanteng Uragon. Mga ka-action sa mga nagadalan po ngunyan. Ipaliwanag mo. Ipapaliwanag mi po kung paano man kamo manggana ng brand new tablet. Sige. Kinakaipuhan. Tagalugon ko na. Sige, Tagalog. Para isahan na lang ang ating explanation. Mga ka-action sa mga nagnanais po na manalo ng brand new tablet, strictly for student only. Kinakailangan yung i-like ang aming official Facebook page, Action Co Center. Kailangan nyo din pong mag-comment kung bakit kayo ang dapat na manalo ng brand new tablet. Huwag niyong kalimutang inyong pangalan, eskwelahan, at kung anong grade. And of course, ang contact information para makontak po kayo kung kayo po yung napili naming manalo. And of course, dapat magtagpo kayo ng 3 estudyante. At
mag-subscribe po sa aming official YouTube channel, Action Ko Center. Ibig sabihin, partner, yung mga binanggit at tinuran mo, yun ang magiging susi upang manalo ng tablet ang mga estudyanteng Bicolano. Opo, that is only for tablet ha, strictly for student. Ayun. Para lamang po yan sa mga estudyanteng Bicolano sa amang panig ng Bicol Region. Ayan. Sa mga gusto naman po manalo ng cash prize, meron din po kaming 1,000 Monday, Wednesday, at pag Friday po, meron kaming 5,000 cash Ibig mong prize. sabihin, pag Lunes may 1,000. Wednesday, Miyerkules may 1,000. Pag Biyernes, Pag Biyernes, lahat po ng sumali sa Monday for the entire week, sa isang buong linggo po, Friday po, 5,000 abay, ang kung mananalo. ako yung sumali, mananalangin ako sana sa Friday ako manalo. Ayan. Para partner, meron ka ng Monday, Pwede mong Wednesday, sabihin yung partner, Lord, pass muna ako ngayong Monday. Lord, pass muna ako ngayong Wednesday. Wednesday. Friday Lord, na sa lang Friday po muna ako, po ako, Lord. Ah. Ayan po mga Pero ka-action. exciting ito, partner. Exciting. Kasi parang ganun lang yan, partner, sa minor and major prize. Tama. Saan mo gusto? Yun nga, sabi ko, mananalangin ako sa Friday na ako. Ayan, major prize. Oo. Pero malaking tulong po yung 1,000 pesos sa mga nangangailangan. Abay, saan ka ba naman kukuha ng basta-basta 1,000? Oh, kahit maglakad ka, partner, dyan, wala kang matitina or mapupulot na 1,000. Tama. Kaya mga ka-action, sa samuyang pagbabalik, may manggagana naman yun na cash prize giveaway. Iyan, partner, digdi lang yan sa programang Tabang Ora mismo. Kang panahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan mi kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igay na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat mi ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Samuya. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggila yon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo, mga ka-aksyon.
Dai pa dyan natatapos ang satuyang pag-ayuda partner. Igwa na naman kita ning maswerteng nanggana ngunyan nin cash prize. Oo, so bago may nanggana nin tablet, may nag-claim nin tablet, ngunyan may cash pa. Ayan, linawon ta sa na partner itong tablet strictly for student. Para Ini lang man sa na- mga estudyante. Yes, ini Alagad man na ining cash para prize sa gabos. Para sa gabos. Maski ba ko kang estudyante, mapababae, lalaki, may edad, Lolo, hoben, lola, may trabaho o wara. may tsansa ka Ano man ang estado nindo sa buhay, may chance ka mong manggana. ning cash. Cash prize. 5,000 ngunyan partner, linawon ta. 5,000. 5,000 so major pag Friday, Pag pag Friday. Lunes, Merkoles 1,000. Oo, ako naman, pipa, kuan mo naman Ano ako, ta ka lang, pipamit mo naman ako. pigiiling ko lang partner kung gaano ka-aktibo Kaya sa nga, imong isip. Yugon mo, bigla mong sinabi 5,000, mabago ako ning hiling kay Lord. Lord, mandi na lang giraray. Pag Monday, So, sa Wednesday, Friday, Friday, 5,000. pigiiling ko lang partner. So pag Lunes, 1,000. 1,000, Wednesday, 1,000. Pag Biyernes, 5,000. Kaya dahil ko babaguhon ang apilar ko kay Lord. Kun ako, Matindi ka talaga Lord. minaagad. Ano, ang pagganyan may consistency. Lord, pasngo na ako pag Lunes and Miyerkules. Pero sa mga kababayan, thankful na ako kaiyan kasi it's a big Pero help. Lord, 1,000 is 1,000. Pero Lord, kung talagang iyon ang guhit Kapalaran. ng aking palad, ay okay na. Ayan, baweng-bawe. O di, ano yun eh? Kalukagunta na. Mga ka-aksyon, an magbubunot mingo niyan, manggagana nin 1,000 pesos. Sige, paturunon mo. Oh, partner. Dahil mo baka maula, partner, buka yan. Ah! Magbubuka na. Ayan. Yan na. Buksan ta na. Oh. Kuanong ta pa? Sa mga nagdadalan tabi dyan, naaram nindong may entry ka mo. Ayan, ang tabay. Minuto na lang, segundo. Yan, Kamu hinuruhap na, cross ayan. pa. Tadaan! Mga ka-aksyon, an maswerteng gana ninyo niya nin 1,000 pesos dahil iba kundi si Miss Rosemary Kadag. Rosemary Kadag! Basahan na partner, tapod ang katulos. May telepono, numerado 09. 0912 Okay. 305 Okay. tulong 9 999. tapos sarong 4. 4. Okay. 0912-305-99994. Okay. Congratulations, Digdio, sa satuyang gana partner. Either unattended or out of coverage ka na naman area. naluhod. I-edit na ako pag Otro nagdaday hunta, ka. partner. Otro. Dapat arog kaning mga nag-iirentra. Dapat Ayan, dahil ko advise me papalsuko sa ng- mga dahil ko aram nindo papalsuko nag-enter. ng Dahil ko telepono papalsuko. I will make it sure na permi may signal. O, ta kung umapod ba ka sa imo. Oo, ayan. Ayan! Busy. Busy. Saro pa. Otro. Kasubago. Otro. Ayer. Aha. Miss Rosary Kadag, kung nadadaw. Oh. Saro Otro. pa. Otro giraray. Last. Oh. Okay. Tawan ta pa ni Saro pag pagkakataon. Sige, saro pa. Basta Rosemary Kadag. Ano man ang mangyari? Ano man naman na. Ayan, dahil na. Okay. Dahil may ka na contact, daing signal, pero Gana na siya. gana ka. So, yan po ang kagayunan mandigdi sa programa. Maski pangunyan dahil ka na kontak, kung nalubat ka, ang importante, ta ika ang nabunot, Yes, ganyan si Congressman Saldico. ika na ng gana. Sa Gana imo ka. na ang 1,000 1,000 pesos. Makontak giraray tabi kami sa imo Ms. Rosemary Kadag kung paano mo maklaim ang sa imong 1,000 pesos hali kay Congressman Saldico kang tabang ora mismo asin ka na ako Bicol Party Oo, List. kasi may mga insidente partner na baad warang signal or baad Lobat. lobat. May mga instances talaga arog kayan partner. Oo. Sa mga, syempre, sa mga nagdadalan dyan, sa mga mauot man giraray Manggana manggana. ng cash. Ano ang gigibohon? Tagalogin mo. Ulitin ko. Sa cash prize po, sa mga gustong manalo ng 1,000, pag Monday, 1,000. Pag Wednesday, pag Friday po, 5,000 pesos. Ano ang kanilang gagawin? Kinakailangan nyo lang i-like ang aming official Facebook page, mag-comment kung bakit kayo ang dapat manalo ng 5,000 cash, and kinakailangan nyo ding mag-tag ng mga friends, FB friends. The more, the better. Sige. And i-share po ang aming episode today. Mag-like din at mag-subscribe ng aming official YouTube channel, Action Cost Center. At mas marami silang itatag, The better. mas maraming entry. Yes. Mas marami ang Halimbawa, chance na manalo. Alimbawa, 10 mong ang tinag mo, 10 ka din nag-share, may 10 times kang entry. Ayun. So, mas malaki ang chance mo. Of course. So, ngayon, mas marami kang kaibigan, mas marami. Mas marami. Mas malaki ang chance mo. Of course. So, congratulations sa winner natin at abangan sino naman ang maswerteng mananalo sa susunod na episode ng programa
programang Tabang Ora mismo. Congratulations kay Miss Rosemary Kadag. Ayan, asin dyan ang mga kaaksyon, nagtatapos ang samuyang programa, ngunya na pagka-aldaw. Magribaan kita sa masunod na aldaw ni Miyerkules. Kami ang sa inyong nakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindonas, Anma Salvador, Can Bicolanja. Ako man tabi, Mr. Siram Bicol, Joshua Martinez Jr. Salamat, mabalos, God bless Bicolandia. Maray na pagkahapon, asin salamat.